Үтүө күнүнэн, Константин Семенович. Пандемия кэмигэр спорт балаһыанньата бу куорат спортивнай күрэхтэрин тэрээһинэ хайдах балаһыанньаҕа турарый билигин? Оттон биһиги куорат физкультура уонна спорка управлениета, уопсайынан спорт министерствота даҕаны оҕо спортивнай школалара бу пандемия хайдах аҕаламмытыттан, кулун тутартан ити көрдө ирдэниллэр бары туохтары тутуһан, быраабылары тутуһан дистанционно үлэлээн кэллилэр. Билигин уже уоппуска барбыт тренердэр эмиэ үлэлэригэр тахсаннар оҕолорун хомуталаан дистанционно эмиэ эрчиллиигэ ыытан ыыталыы сылдьаллар. Ким да тугун тохтоппокко сылдьар почти. Онон Ото элбэх, конечно, бу туох мэһэйи тугу туруорда, былааннарбытын вообще улаханнык ыста диэххэ сөп. Олохтоох күрэхтиилэр буолбаккалар только норуот оттон иһин биир улаханнык тугун санаатын улаханнык түһэрбэккэ билигин бу иккис этап буолбутунан туохтан ити уулуссаҕа бэйэ алты көрөргө буолу хамсыы сүүрэ сылдьар киһи олох элбээтэ диэххэ сөп, хаайтара олорбут дьон билигин Биир өттүнэн туохтуу көрдөххө, бу карантин кэмнэригэр били запретный плод сладок диэбит курдук сүүрэр тохтуу эрчиллэ сылдьаатыы киһи дөссө элбээбит курдук көрдөххө уулуссаҕа. Эдэр да ыччат өттүттэн урут хаһан да көрбөтөх дьоннорум эрдэ баалда сүүрэ сылдьаллар ити уулуссаҕа бары эрчиллэн били Дьаҕа хааттара олордуна уже били хамсааныыга движениеҕа наадыйаннар киһи барыта тахсан били урукку спортан уонна физкультураттан тэйиччи да дьоннор ити хаамыта хаама сылдьаллара көстөр. Онон билигин дьон олох бу спортивнай туохтарга залларга фитнес ити клубтар туохтарыгар занятие олох суохтаан кэтэһэн олороллор. Үһүс этап барда да көҥүл кирдээтиннэ киһи буҕата эрчиллэрэ буолла диибин. Оны билигин уже урукку курдук быйастар игин суох буоланна урук холобур атыһыга барааччылар онно курорка игин барбыт буолтар билигин дьоннор үксүлэрэ манна хааланнар ити хааттаран паркаҕа билигин буолну элбэх баа киһи биэрэк устун буолну киһи дьон тыына бара хаахтарда яхаап. Оттон биһи бу үһүс этаабы кэтэһэбит. Үһүс этап диэнинэн туох быны балаһыанньа быһыытынан көҥүл кэллэҕинэ кыра массовай мероприятие көҥүллэниэхтээхтэр. Ону бары билэбит курдук 30 сыллартан саҕаламмыт Советскай Союзка диэн физкультурника атырдьах ыйын икки субботата. Ону кэтэһээдибит. Ону биһи эмиэ бэйэбит былааннанан бу ахсыс-тохсус атырдьах ыйын ахсыс-тохсус күннэригэр эмиэ күрэхтиилэрбитин баҕар үһүс этап көҥүл кэллэҕинэ пляжнай волейболга эҥин кыралаан күрэхтиилэрбитин гитары уонна футболга эмиэ футболистар бөҕө оонньоорулар кэтэһэ сылдьаллар. Ону кыра конечно Роспотребнадзор туох требуйдуурун быраабылатын барытын тутуһан күрэхтиилэрбитин гитары былааннана сылдьабыт балаһыанньаларын оҥоттон. Оттон уонна биир саамай туохпут бу хайын ыһыахпыт буолбакка норуот барыта кэтэһэр Дыгын оонньуута кыайан буолбакка хаалбыта. Оттон ону бу сылы быһа устата хайаан да ыытыахпыт диэн планнаахпыт. Ону эмиэ бу ахсыска, тохсуска отборочный этап Иван Белевскай бирииһигэр диэн республиканскай турнирга түбэһиннэрэн тоҕус путевка оонньонуллуохта. Билигин бары билэллэрин курдук Егор Филиппов, Уваровскай уонна ким Федоров Володя бары үс киһи путевкалаах. Өссө тоҕус путевка оонньуохтаах. Онон бу восьмого девятого Көҥүл баар буолла да биһи Туймаада стадиоҥҥа зрители да суох ыытаммыт тоҕус путевкабытын оонньотон кэбиһиэхтээхпит. Ону спортсменнары хайдах сүүмэрдээн кэлэрэҕитий? Кимнээх кыттыахтаахтарый? Табалаанньа быһыытынан биһи ким баҕарар диэн урукку туохтарга үс отбордаатыбыт, ол иһин ким баҕарар диэн кыттар этилэр. Билин буоллар биһи биир отборгар оҥорбутун наһаа элбэх киһи кэлэ аалыы диэн оттон дьаахынабыт арыйа успейдаан туохтууппут суоҕа уонна кэм иһин биир үһүс этапка требование туох буоллара буолуо ол наһаа элбэх киһи кыттарын эмиэ иһин биир көҥүллээбэттэр онно төрдүнчэ биэһинчэ участник хаам элбэх кыттыа диэммит биһи ол иһин балаһыанньабытыгар урукку Дыгын оонньуутун отборугар уонна финальнай чааһыгар кыттыбыт уолаттар киирэллэр диэн холобур туораттан биирдиилээн хаҥа киирии дьону арай Кыһалҕаттан ограничение оҥороору балаһыанньаҕа хоруйдубут. Ончо былырыын кыттыбыт отборочнайга кыттыбыт уолаттар кыттыахтарын сөп. Кыттыахтарын сөп. Оттон былырыын эрэ буолуо бу короче Дыгын оонньуутугар бу кыһылларга отбордаан барбыта үһүс үс сыл буолбута. Онно кыттыбыт уолаттар кэм уопуттаах уолаттар киирдиннэр диэн. Оту мин санаабар билигин күрэхтиилэр буолбаккалар элбэх спортсмен олор бугуһуйа сылдьар. Онон билигин ити күрэхтиир буолла хапсаҕайдьыт да кэлэн буруосан аҥардас хапсаҕайга эрэ киирсээри кэлиэн сөп, мас тардыһааччы да кэлиэҕэ, атах оонньооччу кэлэн кыттан да барыахтарын сөп. Ол иһин анараа многоборец уолаттары да жеребьевка түбэһэннэр арый буккуру таһаарыахтарын сөп. Онон хайаан даҕаны многоборьеҕа кыттыбыт дьоннор киллэриэххэ диэн бу Национальнай многоборье федерациятын кытта сүбэлэһэн баран балаһыанньабытыгар оннук суруйдубут. Өскөтүн барыта үчүгэйдик бардаҕына, пандемия арый ыыттаҕына уонна этаппыт табылыннаҕына, хайдах күрэхтэһии барай? Икки күннээх Туймаада стадиоҥҥа да? Икки күннээх ахсыска, тохсуска икки күннээх Туймаада стадиоҥҥа ыытарга былаанныыбыт. Хөп, онно тоҕус путевкабытын оонньотон баран, онтон дьарыы кэтэһэн эмиэ куорат күнүгэр дуу, эбэтэр дальше хаҕарытан биэрэн баран финальнай 12 финалистарбытын главное финалистары биһи талан кэбистибит даҕаны иһин ханна дохсуҥҥа дуу триумфка дуу хайда баара ыытыахпына сөп буолла блин ол блин самая главная задача бу отборбутугар Бүгүн бэйэтин дисциплинатынан көрөр буоллахха, көрүҥнэрэ туохта уларыйбакка сылдьар Туох барыта уруккутунан барар буолар күнэ ханнык күҥҥэ ханнык көрүҥэ буолаллара хайа көрүҥэ ханнык буолуо ити итиидик уларыйбат буолан бу балаһыанньа буолан дьон бэлэмнэнэллэригэр ордук хайдах көрүк а то сыл аайы уларыйа сылдьар буолла дьон бэлэмнэрэ табыллыбат блин ол иһин уолаттар көрдөрүүлэрэ да сүрдээх улаатан турар онон профессионально бэлэмнэнэллэр Оттоннук Дыгын оонньуутугар уонна пока предварительно спонсор кэпсэтэ сылдьабыт финальнай өттүгэр кыайыылаах бирииһэ онтон былырыыҥҥыттан эмиэ аччык оһохтоох биир мөлүйүөнтэн дьэммит уонна сүрэх үлэлии хамсыы сылдьабыт. Константин Семенович боксер буоларыҥ быһыытынан эйиэхэ боппуруос ыйытыам. Василий Егоров билигин холобура мин санаабар бу пандемия кэмигэр Чемпионат отон Токио буолбатах буоллаа дии. Токио буолбатаҕын эбээстээн кини өссө отбирайся гынар шанстаах дии саныгын дуо? Билин былар бу быйылгы отборочнайга буолбукка Лондоҥҥа холобур Салиев баран хотторон испитэ кини главный сопернига. Инньэ гынан шанс Вася баар диибин. Только киниэхэ блин аны Ото бүтэһиктээх решение буолбатаҕа буолуо көрөбүнэн ким Кремлев, Умар Кремлев кэлэр сылга отборочнайга барыыга туох Россия чемпионата эмиэ туох буолар диэбит. Ол иһин Вася билин Россия чемпионатыгар күүскэ бэлэмнэниэххэ наада. Биэники кэлэ Россия чемпионатын ылла да отборга барар ол чуоккай. Оттон билин ыарахан задача турар өссө ити хура курдук кэпсииллэрэ алайаан төннөөрү гынар дииллэр тиийдик туохтар элбэх. Только туохха отборга кытта быраабылар ена баша по зубам булар. Ото уонна дьоҥҥо оттон билин главное бу пандемия олорон кырдьык олох туохтаах бэйэбит даҕаны хайдах диэххэ мунтуйан бүтээрин да бут күрэхтии сааспыт тухары күрэхтиигитинэн бу үлэлээн хамсаан кэлбит дьоҥҥо хайда эрэ тугу привычнай уһуох диэххэ наада. Онон дьоҥҥо барытыгар тулуйун син биир кэм кэрдиистээх кэлэн ааһыаҕа бу ыарыы диэн санаатын түһэрбэккэ инники чиги хамсаан син биир биһиги кыайыахпыт диэн бу дьаҥы уонна инникитин биһиги бу спортсменнар бу туохпут физкультурниктар даҕаны түмсүүлээхтик өссө күүскэ туохтуур мин санаабар бары билигин дьэ бу куойа сылдьар уолаттар олох була-була күрэхтии буолары буолуо дии саныыбын мантан ылата пириис ыыта-ыыта онон куһаҕан үчүгэйдээх дии курдук кыра туох эрэ иһин өссө туох эрэ өссө күүстээх баҕар дьоннор тахсан кэлиэхтэрин сөп спортсменнар туохтар хаһан да киһи үөйбэтэх хаайбатах өттүттэн норуокка биһиэхэ билигин даҕаны талааннаах уолаттар элбэхтэр онон Ханаатын түһэрмэн, хамсанан, спордунан занимайся гынан уонна иннибитчики баран иһиэххэ диэх. Дьэ үтүө күнүнэн бу Гелик Макс YouTube каналын подписчиктара, күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, спорту таптааччылар. Та кырдьык бу уже биһи хаһыс ыйбытын диэххэттэн муус устар ыйтан быһа буоллаҕа диэбит да бу биһи бүтүн өрөспүүбүлүкэбитигэр эрэ буолуоттан бу дойдубутугар аан дойдуга бу коронавирус пандемията кэлэн туох баар былааммытын күрэхтэһиилэрбитин барытын ыста ол курдук холоро биһи билигин туох баар улахан күрэхтэһиилэрбитин ханныктар эрэ үксүлэрин көһөрөммүт сорохторун вообще даҕаны атньайдааммыт олоробут онтон билиҥҥи турукка буоллаҕына Тоҕусанан бу сайыммыт уже оттон үчүгэйэ үчүгэйэ ааста, улахан аҥара ааста диэххэ, оттон хайыммыт уже бүтэн даҕаны эрэр диэххэ сөп. Биһи бүгүҥҥү күҥҥэ оттон этэргэ дылы биир да күрэхтиини ыыппакка олоробут. Сөп. Оттон тоҕо диэтэргин буоллаҕына ити били бу коронавирус пандемията билигин туох диэн баар дии Роспотреб Россия Роспотребнадзор рекомендацията баар Россия спортка министерствотын рекомендацията бар. Онно буоллаҕына уже конкретно барыта уһурулла сылдьар. Холобура бу поэтап, этап, поэтапное снятие ограничений диэн пандемия киэнэ, нууччалыы эттэххэ. Онно холобура билигин быһааран этэр буоллаххына республика иккис этапка сылдьар. Иккис этапка, өссө үһүс этапка кэлэ иликпит. Ол рекомендациянан буоллаҕына бу Биһиэхэ бу республикабытыгар массовай туох баар масс культурно-массовай мероприятиелары ону таһынан спортивнай күрэхтэһиилэри любой масштабтаах буоллун. Ону таһынан били ГТО нормативын испытаниеларын бу нэһилиэнньэттэн тутааһын ити барыта буоллаҕына үһүс этап кэнниттэн көҥүллэнэр. Биһиэхэ уонна билигин бу эти иккис этапка сылдьабыт. Иккис этапка буоллаҕына, ити билэрбит курдук, билигин бу аһаҕас площадкаларга, паркаларга буолуох аҕыйахтыы киһи, аҕыйахтыы олох ахсааннаах киһи бу билигин социальнай дистанционированиены тутуһан игин диэн бу көҥүллэнэр бытта паркаларга игин. Ол иһин буоллаҕына, онтон бу үһүс этап буоллаҕына, дьэ оттон бу билэрбит курдук бу биһи Республикабыт Ил Дархана бу эми коронавирунан сибээстээн бу хааччахтааһыны бу от ыйын 24 чыһылатыгар дылы уһаппыта. Тем уһаатар уһаан иһэр диэбит. Хааскыттан бу биһи барыттан билигин бу этэргэ дылы эрэллээх бу 24 чыһыланы кэтэһэбит. Онно Айсен Сергеевич аныгыс ыйааҕын таһаарыаҕа. Оннуттан бу наконец-то үһүс этапка көспүт киһи диэн. Холобура үһүс этапка көстөхпүтүнэ дьонно биһи буоллаҕына оттон пока иһин биир күрэхтэһиилэрбитин ыытар көҥүлбүт суох буоллар эрээри дьэ спокойно спортивнай залларбыт үлэлиэтилэр, фитнес-клубтар аһыллыа этилэр, тренажернай заллар аһыллыа этилэр. Ити барыта ити экономикаҕа туохха ити барыта охсуулаах буолла, оҕустаҕа аҕай дии. Билигин ити төһөлөөх бу фитнес залларын, тренажернай залларын үлэлээбэккэ интэн үксүлэрэ буола туохтар буллай. Чаһынай туохтар буллабыт да, заллар буллабыт да, урбаанньыттар бары арендалыыллар, кинилэрти этэргэ дылыттан килиэптэрэ, хамнастара буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына итинтэн сылтаан ити улахан уопсайынан ити охсуу буолла. Ити барыта, конечно, бу биһиэхэ республикабытыгар эрэ буолуо. Миһаннааҕар бүтүн бу дойдуга уопсайынан бу спорт индустрия буоллун, онута бу дьон бу спортивнай объектарга кэлэн дьарыктанарга регин барыта үрдээн оҥостоҕо дии. Хөп, оҕуста. Ну оттон иһин биир туох дииллэрий? Оттон боростуйдук хахалыы махалыы эттэххэ, тиэн биир этэллэр бытта туох баат куһаҕан даҕаны эмиэ үчүгэйдээх диэбит курдук батта. Холоро билигин бары оттон өйдөөн көрөргүт буолуо. Үрдээҕин диэн бу ити бу пандемиянан сибээстээн хааччахтааһын кэмигэр сүрдээх элбэх киһи ити өйдөөн көрөрүм буолуо туох таһырдьа бэйэтэ дьон сүүрэр киһи адьахайын өлбөөтө бытта бары спортсмен бу набережный бытта московскай набережный буоллун мин дачам Вилюйский тракка бар бытта сотору сотору ааһабын булла диэбитте күн өрүү өрүү диэбит курдук ити Вилюйский трак буоллун парка буоллун бытта сүрдээҕин бу маннык сүүрэр дьоннор хэрээккигэ дьоннор элбээбиттэр Хэп онуттан бу ити буоллаҕыттан иһин биир билигин уже этэллэр дии бу коронавирус иһин бир хаһан эмит бүтүөҕэ тохтуоҕа ол тохтоотоҕуна даҕаны диэн биһи уже урукку олохпутугар төҥнүөхпүт суоҕа диэн Оттон уже блин уларыйар буоллаҕа дии бутта холоро бу перезагрузка курдук буолла бутта олоҕатынан биһи холоро темын бу хонтуора үлэһитэ буоларын быһыытынан министерство үлэһитэ буоларын быһыытынан биһи билигин этэргэ дылы олох сарсыарда аҕыс аҥаарга тоҕуска кэлиэхпититтэн киэһэ ол дьиэлиэхпитигэр дылы аҕыска тоҕуска хороҕор даже уоҥҥа дылы бу бу биир олоппостон кириэһилэттэн турбакка да олоруохха сөп буоллаа билин потому что туохпут барыта бу туох буолаалла интернет нөҥүө туох баар мунньахтарбыт барыта онлайн ВКС бараллар туох баар правительство мунньахтара оргкомитеттар туохтар барыта онлайн. Барыта ити электронный документа, оборот программата. Ол иһин буоллаҕына ити барыта эмиэ охсуулаах, ол иһин олох гиподинамия дьахайан хайаатаҕа дии. Ол иһин даҕаны ити билин эмиэ бу туран бэйэн бу көрдөргө көрдөргө тахаҥ хааматылыгын, хэрээккэлиигин, вот ханна таһаадьа таҕын баран хааматылаан кэлэҕин. Билин барыта ити ити хааччахтааһын баар буолан ол иһин даҕаны билин нэһилиэнньэ эмиэ хайаатаҕа дии. Эмиэ өйдөөн хамсаныахха наада буолла. Ол иһин таһаадьа хэрээккэлиир киһи, хаамар киһи, сүүрэр киһи элбээтэ. Ол эмиэттэн биирдиинэн үөрүүлээх. Ол иһин мин санаабар бу коронавирус да кэнниттэн маннык туох определенный бум скачок барыахтаах буолла дии. Бу именно бу массовай спортунан дьарыктанар дьон ахсаана. Оттон билигин туох баар чемпионаттарбытын, первенстволарбытын, республика первенстволарын чемпионаттарын барытын көһөрөн олоробут. Билигин чоколоро Россияны этэр буоллахына, Россия бу календарнай планын бу иһин кэм уже бу от ыйын бүтүүтүттэн, бу атырдьах ыйыттан иһин уже календарнай планнарын бигэргэтэн олороллор. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһи уже бу иһин бу сорох спорт көрүҥнэргэ вызовтары, балаһыанньалары тутан олоробут. Биһи билигин оттон бу оҕолорбутун холуура стендовай ытыыга ытыы курдук иҥпит күрэхтэһиилэргэ пулевой стрельбаҕа уонна бу көҥүл тустууга генти бу оҕолорбутугар бу Россия сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар иин бу туохтар сбордар иин вызовтар уже кэлэн олорор. Бу бастакы күрэхтэһиилэр бу буквально бу от ыйын стендовай быһылааҕа этэ От ыйын 29 чыһылыттан уже хаҕаналлар. Течение атырдьах ыйын устата күрэхтиилэр кыралаан баран иһиэхтээхтэр. Ол же курдук эмиэ улахан дьоҥҥо. Ол иһин онтон аратах центрга ити Москва дики, Питер дики иһин кэм уже ограничениеларын уһуланнар кыралаан сбордарын, күрэхтиилэрин саҕалаан эрэллэр. Биһиэхэттэн пока бу туохпут оннук ограничениебыт уһулла илигинэн сибээстээн туох диэн диэбит Россияттан били рекомендация кэлэр дии хас биирдии субъекка тоҕо диэтэргин уонна хас биирдии субъекка бу коронавирус дьайыыта араас-араас буоллаҕа дии уонна кинилэр рекомендация бердилэр вот где ханна бу ыарыы аҕыйах иһигэр либо суох иһигэр эн спокойно дьарыктаныаххын сөп күрэхтэһии мероприятие ыытыаххын сөп биһиэнэ хомойуох иһин пока оннук буотах онтон буону бу республика туга Бу Ил Дархан уонна Роспотребнадзор республикабыт уонна бу республикатааҕы оперативный штаб коронавирус киэнэ эмиэ улуустарга эмиэ рекомендация ыытар буоллаҕа дии. Эмиэ бэйэҕит көрүҥүттэн холортон хоту улуустарга вообще коронавирус иһин суох илдьэр бааллар буоллаҕа дии. Биһи буоллаҕына бу ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ хас биирдии улууска 36 муниципальнай тэриллиилэргэ городской округтарга эмиэ биһи бэйэбит эмиэ бу рекомендация суруктарбытын ыытаталаан олоробут. Олору бу бэйэҕит эмиэ бу улуустааҕы оперативный штаб куттугунан чэрчитинэн бу көрөҥҥүт, быһаараҥҥыт эмиэ бу мероприятиеларгытын былааннаан диэн. Оннук курдук биһиги холоро билин тими календарбытын эмиэ маннык түмэн олоробут. Оннуттан как только биһиэхэттэн көҥүл биэрдэр атырдьах ыйыгар оттон Сүөтэкиэттэн баҕа аҕалынта да буолбата ортотун диэкиттэн үһүс этап тохтуур ини диэн баҕа санаалаах буоллахпыт. Оччоҕуна биһиги эмиэ сразу эмиэ былааннааммыт хас биирдии бу улахан спортивнай объектарбытыгар чугастааҕы сытар бу эмиэ үчүгэй спортивнай объектаах улуустарбытыгар чэ баҕарынан буоллун батта улахан объектардаах туттарга эмиэ бу республика чемпионаттарын первенстволарын иин саҕалаан барыы этибит ыытан барыы этибит. Уонна бу туох атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр туох баарта бу физкультурниктар, спорту таптааччылар, сэҥээрээччилэр, физкультурниктар, уонна спорт үлэһиттэрэ буолла бастан туран бу государственный профессиональный бырааһынньыкпыт буолаары турар. День физкультурника диэн аһаа. Онон быйыл диэн оттон эмиэ онно биһи бэйэбит эмиэ бу министерствобыт бэйэбит рабочай хамыыһыйабыттан тэрийэммит эмиэ оттон былаанныы сылдьабыт. Токоттон эмиэ бу коронавирунан сибээстээн оҥкобут да үксэ туох онлайн форматтаах курдук былааннаары гынабыт. Оннук да буолара даҕаны буолуо тоҕо диэтэргин миһаннаарба атырдьах ыйын ахсыс күнүгэр дылыттан барытын биһиэхэ массовай күрэхтэһиилэри мероприятиелары көҥүлүүллэрэ тоҕо да биллибэт. Биһи барытыгар бэлэммит. Онно үксүн туохха телевидениеҕа, бу радиоҕа, бу интернет изданиелар буоллуннар, туох бу эмиэ бу YouTube, интернет тугунан маннык туохтарынан форматынан цифровой форматынан диэххэ буоллабыт да эмиэ оннук оннукка эмиэ хайааммыттан элбэх мероприятиелар иһин оннук диэнтэн ыытарбыт иһин курдук буолара буолуо. Оннук ыытыахпыт оннуттан онлайн күрэхтэһиилэри билэргит буолуо билигин уже бүгүҥҥү күҥҥэ киһини кыһалҕа үөрэтэр буолла диэбит да. Онлайн күрэхтэһиилэри иһин ыытаталаатыбыт дии. Холоро бэйэбит төрүт спорт көрүҥнэрин буоллаххына холоро хабылык хаамыска да буоллун Киһи аны буоллаҕына бу туох гиирэ спордугар эмиэ бу онлайн холоро чуол быһа тардан физкультурник күнүн тугун ыйтар буоллахха программаттан быһа тардан тугу былаанныырбытын этэр буоллахха ол холоро онлайн күрэхтии гиревой спортка ыытаары гынабыт. Тем более, что туох эмиэ Россия үрдүнэн ити күрэхтэһии мероприятие былааннанар. Россияҕа туох гиревой спорт төрүттэммитэ. Ити били умнубатах буоллахпына, где 135 сыла диэн быһалаата. 135 сылыгар аналлаах эмиэ бу Россия таһымыгар маны мероприятиелар ытыллаллар. Онно ровно бу физкультурник күнүгэр те примерно хөп түбэһэр. Онно эмиэ теперь уручугунан биһэ эмиэ оннук бу онлайн сүлүкэһигэр күрэхтэһии былааннаары дьабыт холобура. Тигири Виктор Үлэ манчаарыга буолар буолбат диэн хомуйа сылдьыбыттар биир кэмҥэ. Сэтиги буолар буолбут киллэрбиттэр дии. Аха. Онон буоллаҕына оттон оннук курдук былаан сылдьабыт. Онно бу атырдьах ыйын иккис күнүгэр туох ити Всероссийский полуморфон забег точка рф диэн Россия үрдүнэн ыытыллар турар туох баар 85 субъекка 85 куоракка ыытыллыахтаах. 15 куорат буолта 15 субъекка куоратын ахсаана дьиҥинэн иһин элбэх. Только буоллаҕына ити билигин эмиэ бу бу күн бу билигин бу этэргэ аҕыйах мүнүүтэ анараа өттүгэр ити сурук туттубут Роспотребнадзор России центральный штабка забег кэннигэр сурук ыыппыттар. Билетин эмиэ бэйэтин рекомендациятын биэрдэхтэрэ дии. Онон биһиэхэ эмиэ республикабытыгар эмиэ бу коронавирусный сибээстээн хомойуох иһин бу традиционнай форматынан буолбакка, күрэхтэһии-күрэхтэһии курдукпут да офлайн онлайн формат ыытабыт диэн быһаарыыны ылан олоробут. Тоҕо диэтэр кинини бүгүҥҥү күҥҥэ 201 киһи регистрацияламмыта. Барыта онлайн регистрация барар. Онлайн регистрация 201 киһи регистрацияланна. Онно холоро хайдах даҕаны иччи элбэх киһи, плюс зрителлэрин баар буолуохтара буоллаа дии. Биир сиргэ маннык мунньан күрэхтэһии ыытар иинтэн билиҥҥи туругунан оннук хайдах даҕаны биһиэхэттэн табыллыбат табыллыбат даҕаны көҥүллэммэт даҕаны ол иһин буолааттан биһиэттэн онлайн формат диэн формат диэн ыыта сылдьабыт ыытан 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 эрэбит ол онлайн диэн буолан били билиҥҥи дьоннор барыта гаджеттаахтар трекердаахтар иһин буоллаа дии браслет буоллун туох буоллун онно били Strava диэн приложениелар бааллар Nike кэннэрэ ону ону сүүрдүн эрэ оттон километргин тураран баран сүүрэр буллаан дии оннон көҕөн били итого итоҕун скриншоттаан бараҥын ыытан кэбиһэҕин электроннай почталарыгар онон көрөннөр түмүккүн таһаараллар то онно гарантированно хас биирдии кыттыбыт киһи хаһан биир мэдээлигин кэлин кэлэр буллай мэдээлин тугун нүөмэрин грамотан кэлэр то оннук курдук бу билигин пандемия кэмигэр инник көрдүү олоробут күрэхтэһиилэрбитин пока хомойуох иһин көһөн олороллор тохтоон олороллор Онтон бу ити вызов кэлбит диэтиҥ дьэ чемпионат Россия буолар сбордарыгар. Ол сбордарга билигин биһиги уолаттарбыт хайдах дьарыктанан дьалларый? Билигин туох манньыттаахха холуоча тустууктар этэр буолуох улахан дьон этиэххэ бат дии. Билигин те те тустуу диэбиккэ дылы ити өйдөөбүччэ билигин холобура балаҕан ыйыгар улахан дьоҥҥо көҥүл тустуу чемпионатынтан балаҕан ыйа диэн былааннанан турар. Только сирин хайабакка олороллор дии. Чемпионат России диэн. Чемпионат России, ха. Чемпионат России. Москва буолар дии. А, скорее всего Москва диэн. Москва диэн олороллор, ха. Били эрдэ Бурятияҕа буолуохтаата бытта. Но билигин тати Мамишвилилаах эмиэ де Объединенный мир борьбы ЮВ теми календарын эмиэ бу атырдьах ыйга хайыхпыт диэбиттэр этэ Көрүөхпүт бигэргэтиэхпитин диэбиттэрэ. Ол иһин буолаатта онтон ин сыалтаран сиэттэрэн буолуо. Оттон балаҕан ыйыгар предположительно эмиэ Москва буолара буолуо. Потому что хаамыы билигин туох свободный туох көҥүллээх куорат Москва буолан турар дии. Москва дии. Онно буолара буолуо билигин оттон тустууктарбыт бу Манньыаттаахха эмиэ оттон туох баар ити туох баар билигин коронавирунан сибээстээн тугу барытын тутуһаммыт Бутта бэрээдэги барытын тутуһан туох баар ити средства антисептики, личной гигиены и так далее барытын тутуһаммыт Манньыаттаахха бу бастакы сезоммут бу нэдиэлэнэн бүтэр. Сбортна сылдьаллар. Тустууктар уонна боксердар. Колорит улахан дьоннор онтон иккис сезон атырдьах ыйын иккис күнүттэн былааннанар. Оннук курдук ити оҕолор тустууктар лапханник баран иһэр. Оҕолорбутугар буоллаҕына хомойуох иһин оҕолорго требование үрдүк, жесткай. Онно буоллаҕына ол биһи быһаарыыбыт онно хайаабат. Это бу үөрэхтээһин министерствота, Роспотребнадзор, им диэн бу билигин вообще бу республика үрдүнэн бу туох биир даҕаны маннык как обычно лааҕыр дневной лааҕырдары, стационарнай лааҕырдары вот в обычном традиционном формате үлэлээбэккэ турар былаати барыта ити туох дистанционный онлайн онлайн лааҕыр биһиги былаат эмиэ бу хааскыттан бу ити бу бобуулар кэлбиттэрин кытта туох баарыттан улахан да дьоммут буоллуннар оҕолорбут да буоллуннар барыта дьарыктара маннык тугунан бара турар дистанционно онлайн араас эмиэ приложениеларынан программаларынан Zoom диэн буоллун туох диэн буоллун ону уже курдук билин биир лааҕырбыт биир сезонун бүтэрбиппит уонна бу нэдиэлэттэн эмиэ уже иккис этап иккис сезон пока эмиэ инник тугуна онлайн дистанционно дьарыктана сылдьаллар. Тустууттан атын көрүҥнэргэ көрөр буоллахха кимнээх ханнык көрүҥнэр дьарыктана сылдьалларый? Сборнайдар кимнээх баалларый? Ханнык көрүҥ? Холоро Василий Егоров Василий Егоров сборная сылдьар. Кристина Тимофеева уже Алуштаҕа баһылаата эмиэ сборынан кэлбитэ. Билин пока ону дойдутугар баар. Ким Сардана Трофимова барбыта, сборная барбыта. Ким Нюргиана Никифорова сборная сылдьар. Боотур эмиэттэн сотору кэминэн сборы сборы бүтүөхтээх. Ити уже около дзюдо буллаҕа дии. Ол иһин инник иһин дьиҥинэн Россиян даҕаны маны хайаан хайаан эрэллэр. Дьарыктарын сбордарын саҕалаан эрэллэр. Быһардаананы таарыйан ааспычча маннык вопрос баар. Холобура, били допинговый скандал буолбута дии. Аны Всемирная Федерация, Всероссийская Федерация легкой атлетикины штрафтаатахтара дии Всемирная организация. Ону буланы штрафын төлөбөккө сылдьар дии Россия. Төлөбөккө сылдьар. Ону ти төлөбөтөҕүттэн хибээстээн спортсменнарбыт ханна даҕаны кыттыбат буолаллар дии. Даже нейтральный флагынан кытталлар боппуруос дии. Международный күрэхтэһиилэргэ. Ону Онньо туох миэрэ ылылларый, холобура, как вариант, холобура, хардаананы дуу кими хайахха сөбөтө атын гражданствонан киллэрэн да хайда. Оннук курдук варианнар иһин көрүлэллэр дуу? Оттон эрдэ дигинэн инник варианнар иһин хайыы дьииппит. Холобура бу былырыын или сыл саҕана инник варианнар былырыын буллаҕа дии. Толкуйдуу дьииппит. Онтон кэм оччолорго буоллаҕына иһин кэм туох эрэ ити хаҥа президенин анаабыттара дии. Ол Всероссийскай Федерацияҕа ол киһи соторутааҕыта эмиэ отставкаҕа барда бытта картынан барда дии. Онно иһин кэм туох эрэ надежда эрэл эрэл баар курдук этэ. Холобура биир хардаанны эмиэттэн ол иннинэ били баар туоратын тас дойдуга ыытыахпыт диэн тренерин кытта хардаанны бэйэтин кытта эмиэттэн ти вопростар иһин кэм үөртэ сыртахпыт дии. Онтон тохтоон хаалбыта, оттон билигин билбэтим да билигин хомойуох иһин чэпчэки атлетикабыт туга дьылҕата вообще олох олох устук устук буолла дии. Россия таһымыгар. Вот именно Россия таһымыгар. Ити эппитин курдук билигин холоро олох на волоске висят бытта улахан вопроска турар дии. Ага, билигин холоро кырдьык баар вообще даҕаны ол штрафын төлөөбөтөҕүнэ Даже не то, что там, вот вообще вот даже под нейтральным флагом бобуллар диэн. Ыарахан дии. Ага, ол табыллаана вообще. Ну, еден Дорим туох баар туох баар спортсменнарга барылары кирис турар эһэллэр была. Оча билин биллэн туран Россия күүстээх легкоатлеттартан. дойдуларын гражданстволарын улааталларыгар этиэллэр буллаа дии. Отта. Оттон билигин Хардааныттан билигин саамай саамай сүүрэр сааһайын булан, иһин биэтэргэ спортсмен дьылҕата диэн туох буллаа дии. Отта. Кылгас, ол иһин билигин Хардааны олох хамсанан хаалыан наада. Тоҕо диэтэргин профессиональный спортсмен онно олох этэргэ дылы олох туспа олох айылҕалаах дьоннор, көрүүлээх-истиилээх дьоннор. Ол иһин, конечно, травмалар даҕаны баар буолуохтарын сөп. Туохтан ол иһин, конечно, ити ити боппуруоһу даҕаны гражданствоны уларытар боппуруоһуттан эмиэттэн хайыыбыт буолуо. Эмиэ халҕыы үллэһэр буолуохтуу үөрэтиэхпит. Тук отонно куһаҕана диэн аны ыллын даҕаны ол гражданствоны билигин уларыттын даҕаны сразу ол дойдуттан кыттаан диэн буотахпыт. Онно били определенный периодтаах иһин дии. Били карантиҥҥа иһин кирэҕин хайыгын хас эрэ ый иһин диэби курдук сыл иһин диэби курдук кэтэһиннэриилээх иһин дьэ. Онно үп-харчы даҕаны боппуруоһа иһин барыта барыта туох булла. Манчаарыга бу ааспыкка бэдиэстээххэ бараһыртым. Көрсөммүн кэпсэттим. Олохтоохтор бэдиэстээхтэр горнайдар бэлэм олороллор. Олох настройдаах олороллор. Онтон бу министерство өттүттэн, правительство өттүттэн туох үлэ-хамнас бара турарый? Манчаары 2021 сыл буоларыгар. Билигин Манчаарыбыт сүбэ биэс Манчаары буолуо сылы кыайбат хаалла. 300 где-то 305 1 305 1 хонук хаалла. Балаан кыйбат буоллахпына бу өйүүн от ыйын 105 күнүгэр Ил Дархан онно Бэрдигэстээххэ Горнайга выездной мунньах тэрийэр. Онно скверигин аһаллар. Онно онно как раз именно Манчаары бу тэрийэр мунньаҕын, тэрийэр хамыыһыйа мунньаҕын ыытар. Бу үлэ хайдах барарын иһэрин буллаҕына оттон оттон биир эрэ хааллаҕа дии считай. Ол иһин оттон билигин олох үлэ бөҕөтө бара турар. Туох баар хамыыһыйаларынан, хамыыһыйалартан бары эмиэ былааннарын бигэргэтэннэр хас биирдии хамыыһыйаттан бэйэтин былаанын былаанынан былаанын чэрчитинэн үлэлии сылдьаллар буоллаҕа дии. Билигин да саамай сүрүн боппуруостар диэн буоллаҕына туох тутуу боппуруостара. Тутуу боппуруостара саамай главное ол ити үс улахан объектарбыт бу срогар киирдэҕинэ тутута бүттэҕинэ оттон үксэ барыта онтон тутулуктаах буоллаҕа дии. Стадион тутуллааһына, вот тип тутуллааһына, общежитиелаах, уонна ити улахан улахан спортивный комплекс тутуллааһына, уонна ити ол туохпут ол спортивный комплекс буоллаҕына, многонациональный спортивный зал буоллаҕына бу туох ити федеральный проект спорт норма жизни диэн баар дии. Инти барыта ити туох баар Россия туһунан барыта ити 12 улахан национальный проегынан үлэлии олороллор бутта. Араас хайысханан барытынан. Онно биһиэнэ уонна спорт кэнэ буоллаҕына спорт норма жизни диэн. Ол чэрчитинэн биһиэхэ быйыл республика икки объект киириэхтээх. Бу Мэҥэ Хаҥаласка Аллараа Бэстээххэ улахан эмиэ спортивный комплекс с плавательным бассейном диэн. Уонна буоллаҕына ол Бэрдигэстээххэ ити многофункциональный спортивный зал киириэхтээх. Ол сроктара быйыл срок срок туох ввода эксплуатация хаҥа дьылга дылы ити ити объект уже киириэхтээх. Эһиил Горныйга Манчараан бүтэн кэнниттэн туохтар ахсыс спортивный оонньуулар Уус Алдаҥҥа буолуохтара Бороҕоҥҥо. Уус Алдаҥҥа буолуохтара Бороҕоҥҥо олоҥхо буоллаҕына биир эмиэ саамай улахан Сахабыт сирин биир саамай сүрүн дататыгар буолар буоллаҕа дии. Бу Саха сирэ төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах Столетие Якутской АССР. Ол чэрчитинэн ыытыллыахтаах бу спортивнай оонньуубут Бороҕоҥҥо. Онно эмиэ эмиэ бэттээхэй улахан үчүгэй кыраһыабай улахан уораҕай эмиэ спортивнай объектар тутуллуохтаахтар. Онтон чуолаан таһаҕы Манчаары оонньуутун буоллаххына, онно холоро бэрдигэстээх ити атын иһин тугу атын эрдэ ыытыллыбыт сирдэри улуустары этэр буоллахха, холобура чэ бу Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыта дьэ бу иннинээҕи Манчаары оонньуутабыт да чэ былырыын спортивнай оонньуу Аммаҕа ол иннинэ ити Чурапчыга игин ытылла сылдьыбыттара бу Намҥа ытылла сылдьыбыттара вот ити спортивнай оонньуу Чурапчыга Манчаары оонньуулара онно туох киһитин ахсаанынан нэһилиэнньэтинэн ити нэһилиэктэр улахан улахан нэһилиэктэр булла дии то есть буоллаҕына соответственно онно оскуолатын ахсаана элбэх десантын ахсаана элбэх. Туора социальный объектар ини бөхтөр булла дии. Ол эбэтэр булан онно бу дьону түһэрэр, улуустары, делегациялары, командалары түһэрэр иин туохтан объект элбэх булла дии. Ол чаһынан буоллаҕына туох бу бэрдигэстээх маннык туох оҕус. Тон арыйым кыра оҕус. Кыра оҕус, кыра оҕус бөһүөлэк. Ол иһин буоллаҕына билигин олох барытын ити именно бу размещение уонна питание хамыыһыйалара иннэ билигин барытын ааҕына суоттуна сылдьаллар. Холобура бу аҥаардас спортсменнарын, судьяларын, тренердарын, представителлэрин, организатордарын игин үс тыһыынчаттан тахха киһи кэлэрэ күүтүллэр буолла дии. Ити аҥаардас бу хаамый основной туохтаахтарын. Ону таһынан туохтарын кэлиэхтэрэ дии. Сынньана туристар иин кэлиэхтэрэ дии. Көрөөччү иин кэлиэхтэрэ, ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Бу куораттан бу барыта 100% 100% асфальт. Этэрингэ дылыттан бу киһини час икки чааһынан да баар буола түһэҕин. Ол иһин ини барытын учуоттаан билигин дьэти түһэр аһыыр сири хас биирдии оскуоланы десаты игин барытын ити үөрэтии хайыы буола турар. Онуттан инне элбэх ити ити репет объектар ремонт диэнилэр ытылдыктаахтар. Онуттан бу ол ремонт остолобуойдара, туохтара технологическое оборудование аатыран куларын барыта тупсарыахтаахтар, саҥардыллыахтаахтар буоллаҕа. Мин спортта главная задача күрэхтэһиини ыытыахтаах буолла дии. Оттон биһи сүрүн задачабыт, конечно, оттон иһин биир уопсай координация уонна күрэхтэһиитин ыытыахтаахпыт. Күрэхтэһиибитин оттон оттон былаан быһыытынан оттон баран иһэр балаһыанньабыт иһин бу олунньу ыйга баттаммыта. То, конечно, бу эми опять-таки коронавирус өртөннөн кэлэн. Коронавируспут эмиэ иһин бэйэтин тугун оруолун оонньоото. Тоҕо дэргин билиҥҥи туохха уже ити отборочный этаптар бу улус ыйыгар этаптар иһин уже ыытылла туруохтаахтар этэ буолла дии. Бу билигин мэһэйдээтэҕэ дии. Ол иһин ити бу билигин ити бу улуус представителлэриттэн улуустартан иһин кырагы кэккэ вопростар киирэтилээн эрэллэр. Ону барытын билигин буттан бу эмиэ бу бэйэбитин туспа бутун эмиэ быһаарсан хайаан быһаарсан иһэбиттэн билигин бу коронавирус аастарыттан эмиэ салгыы отборочный этаптарын ыытыахтара буолла дии. Бороҕоҥҥо буолуохтаах Уус Алдаҥҥа спортивнай оонньууларга саҥа новизна киирэн эрэрин эрдэ биллибитэ. Киберспорт диэн. Ити компьютернай оонньуулар. Ол буоллаҕына точно быһаарылыныы ылынна дуу или сабаҕалааһын сонун дуу? Оттон билигин пока туох оннук эрдэттэн уже оттон туохтар бааллар диэххэ дуу оннук былааннар кэпсэтилэр бааллар этэ киириэхтээх диэн потому что оттон бииринэн буоллаҕына все-таки билигин оттон век цифровизации диэххэ уонна буоллаҕына билэргит буолуо туох киберспорт компьютерный спорт бу Россияҕа эмиэ спорт көрүҥүнэн бу биллэриллибитэ төһөн уже бу иккиэн сыл буолла оттон уже официально туох бу Россия спорт спорт көрүҥнэрин реестригэр киирбитэ ол эмиэ оттон бэйэтин ролун оонньуур онуттан туох ол иһин былаты билигин теперь кибер именно туохтар фестивалларын ыытабыт диэбит ыыталлар диэбит эти федерация компьютерного спорта деген онтон билигин пока олох туох окончательное решение хайна илик но онтон иһин бир проектка бар киириэхтээх диэн киберспорт Мин киирэрэ буолуо. Конечно, ити көрүҥү хайыыр өйүүр да дьоннор бааллар, утарар да дьоннор бааллар. Вот да. Онтон иһин биир аныгы олохтон ирдэбилинэн диэххэ дуу оттон официальный спорт көрүҥэ буолла билигин. Онон мин санаабар киирэрэ буолуо. Так билигин пока оннук быһаарыы конкретно суох. Сахабыт сирин олохтоохторугар бу Геликмакс канал подписчиктарыгар, спорту сэҥээрээччилэргэ, таптааччыларга оттон бэйэм бу туохтан баҕа санаам этиэхпин баҕарабын. Төһө даҕаны бу билигин бу оттон ыарахан кэмнэр бу биһи дойдубутугар биир республикабытыгар турдун турдуннар биир туох оттон Физкультуранан дьарыктанын, спортунан дьарыктанын, иһин биир эһиги доруобуйаҕыт, иһи бэйэҕит бу туруккут, ис туруккут, тас туруккут барыта иһи бары барыта бэйэҕит илиигитигэр баар. Сотору кэминэн биһи бары эрэнэбит, билэбит бу коронавирус туга пандемията ааһыаҕа. Күрэхтэһиилэрбит барыта оннуларыгар түһүөхтэрэ, кэлиэхтэрэ, күрэхтэһиилэрбитин салгыахпыт. Биһиги спортсменнарбыт ити эппитим курдук туох дистанционно буоллун, бу айахтыы киһинэн ахсааннаах бэйэлэрэ буоллуннар, самостоятельно буоллуннар дьарыктарын салгыы сылдьаллар. Ити эппитим курдук биһиги бу республикабыт күүстээх спортсменнара Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар чилиэннэрэ ити сбордарыгар бу ыйтан саҕалаан, бу ый саҕатыттан саҕалаан, ортоттон саҕалаан сбордарыгар сылдьаллар, дьарыктана сылдьаллар. Бу от ыйын бүтүттэн бу кэнэҕэски ыччаттарбыт, оҕолорбут, юниордарбыт, юношаларбыт эмиэ күрэхтэһиилэринэн, сбордарынан барыахтара, дьарыктарын оҥоро сылдьаллар. Онон оттон барыгытын өссө биирдэ оттон түгэнинэн туһанан диэххэ дуу, бу кэлэн иһэр бу физкультурниктар күннэринэн адлиэхпин баҕарабын. Спортунан дьарыктанын, чөл буолун, доруобай буолун.